yang kubuni motha eba khaba kubuni party rongni adong rokhe ADC election khaba ADC chongmari ni bagai upla kafla khaba kafra layei misil meeting khlaimani se soya haipano sung chini mokol buskango kaisa mangpili kasawi phaikya 1 nong simna Bidhan Sabha kendroni MLA borom gnang Biswaketu Debroma lukurokno hamjakmani lukurokno khairokmani bisingtui khoroksa nukhung gurui bigra nok kichik misik nugui tongmani tongui manliya angei bo sak bai thangthangei bono tini subamung subaya bono salsani salono bono subamung kotor khlaiei nok khungsa tangui rikha tei bono sorkarini babebo sebrijangnai phainai je jorao nok katal phaio a jorao bono phaspraye turina hinibo kok rikha Tini Ramshankar village ni andar khlaijak Tapuk Jutendro ni nok nor nugui mankana belai kheno hamia aboni bagai sing jotono pal khai mililai bono tini salsani bisingno nok kaisa sing bono tongjaknai ja tangui rikha sorkari babai to bono rijak nai no haibano sorkari ni je phaina nangmani nok jefru phaio apuri nai piaba sing taklai je watini jora phaina nai tongo o watini jora ni hote bono yak kagri ni bagai sing tini salsa baino nai mana ndaro kwbangma tini Ramshankar ADC village ni andar khlaijak joto sikla rok samung khlai tini bono salsa baino chung nok tangui rikha nugui mana chini uklogo nok phungni simi kam senglai mani tabuk paidrok ingkai sing tabuk oro khesir ready khlaijak khesir rok chalai nai hambai।